Ano na bunso? Inilaw. Kaon ka na? Oh. De? Wow. Kinilaw na Ano? Bangos? tuna. Ay, tuna di ay. Harap yan. May anong hinalo natin, be? Radish. Radish o pipino. pipino. Harap yan. Kaon ka na? Oh. Oh, sarap. Preskong presko, no? Mm. Hmm? Sarap yan. Halang, bino. Oh. Kaon kag halang? Dili. Ako anang halang, be. Oh, kamu gani kuya.